Үтүө күнүнэн! Эһиги болҕомтоҕутугар Сунтаар оһуокайдьыттара рубрикаҕа иккис уруок. Бүгүн билсиһиннэрэр оһуокайдьытым Элгээйи нэһилиэгин олохтооҕо, үлэ-тыыл бэтэрээнэ, коммунистическай үлэ ударнига, оһуокайдьыт Осипова Марфа Григорьевна. Кини быйыл төрөөбүтэ 90 сыла. Осипова Марфа Григорьевна олунньу 28 күнүгэр 1931 сыллаахха Хаҥалас нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Оҕо сааһа сут-кураан сэрии сылларыгар ааспыта. Ийэлэрэ эрдэ өлөн, балтынаан иккиэйэх хаалан, хараҕа суох аҕаларыгар иитиллэн улааппыттара. Түөрт кылааһы үөрэнэн бүтэрбитэ. Сэрии кэмигэр сааһын эбинэн туран улахан дьону кытта тэҥҥэ үлэлээбитэ. Сэриигэ баран суох буолбут убайдарын оҕолорун саҥастарын кытта бииргэ аҕыс оҕону харайсыбыта. Арамыыс диэн күөлгэ соболоон, ойуурга сохсолоон, туһахтаан, от-мас үлэтигэр үлэлээн, дохуот аахсан киһи-хара буолбуттара. Сэрии бүппүтүн кэннэ холкуоска сылгыһытынан үлэлээбитэ. Ол сылдьан 1953 сыллаахха Бүлүүгэ тракторист-комбайнер курстарыгар тылланан туран үөрэнэ барбыта. Бүтэрэн кэлэн Кутана нэһилиэгэр Ленин диэн холкуоска тракториһынан үлэлээбитэ. Күһүнүн комбайнынан бурдук быһара. Элгээйигэ 1957 сыллаахха Кондратьев Дмитрий Ивановиһы көрсөн дьоллорун холбоон ыал буолбуттара. Кэргэнэ механизатор-тракторист, суоппар идэлээҕэ, МТС-ка киэн бииргэ үлэлээбиттэрэ. 1960 сыллаахха Элгээйи сопхуоска тимир ыскылаатыгар сэбиэдиссэйдээбитэ. 1974 сыллаахтан Ленин орденнаах Элгээйи сопхуос Дьоҕалаах ферматыгар 20 сыл техник-осеменаторынан үтүө суобастаахтык үлэлээн 1981 сыллаахха бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсыбыта. Пенсияҕа тахсан баран ити үлэтигэр 1990 сыллаахха диэри үлэлээбитэ. Үлэҕэ ситиһиилэрин туоһулаан оройуон сопхуос элбэх почетнай грамоталарынан, хайҕал суруктарынан бэлиэтэммитэ. Общественнай үлэлэргэ мэлдьи актыыбынайдык кыттара. Дьахтар сэбиэтин, төрөппүттэр комитеттарын, Дьоҕалаах ферма профсоюзнай группатын салайааччытынан үлэлээбитэ. Сунтаар оройуонун сэбиэтигэр икки төгүл народнай депутатынан талыллан үлэлээбитэ. Марфа Григорьевна эдэр сааһыттан сахалыы ырыаны-тойугу истэ сэҥээрэ улааппыта. Кини акка олордо да айылҕа барахсан кэрэтин хоһуйан ыллыырын-туойарын сөбүлүүрэ. Дьиэтигэр-уотугар да сылдьан ынах ыы иистэнэ олорон, сиэннэрин көрө сылдьан наар киҥинэйэн ыллыы-туойа сылдьар идэлээҕэ. Элбэх ыһыахтарга сылдьан оһуокайы көтүппэккэ умсугуйан истэрэ, кэлин сааһыран баран хойут үҥкүү тылын этиинэн дьарыктаммыта, күүстээх куолаһынан биһирэмнээх этээччи буолбута. Уйгулаах самаан сайын ыһыахтарыгар кыттан бар дьонун үҥкүүлэппитэ, оонньоппута, бириистээх миэстэлэргэ тикситэлээбитэ. Кэргэнинээн 33 сыл иллээхтик, ньир-бааччы дьоллоохтук олорбуттара. Марфа Григорьевна оҕолорун таҥаһын үксүн бэйэтэ оһуордаан-мандардаан тигэн, баайан таҥыннартаабыта. Ону таһынан этэрбэс кытта тигэрэ уонна улларара. Ылсыбытын барытын бүтэрэн-оһорон иһэр түргэн-тарҕан туттунуулааҕа, ол курдук кини сатаабата суоҕун тэҥэ этэ. Биэс оҕону төрөтөн, иитэн-үөрэтэн үлэһит дьон оҥортообуттара. 16 сиэннээхтэр, эбиллэ турар хос сиэннээхтэр. Марфа Григорьевна үлэ-тыыл бэтэрээнэ, коммунистическай үлэ ударнига, оһуокайдьыт, иистэнньэҥ, күн күбэй ийэ, элбэх сиэн тапталлаах эйэҕэс эбээтэ. Кини бу орто дойдуттан 2006 сыллаахха тохсунньу иккис күнүгэр суох буолбута. Кини туһунан сырдык үтүө өйдөбүлбүт умнуллуо суоҕа. Үйэттэн үйэҕэ сэһэн-кэпсээн буола туруоҕа. Кини аатын оҕолоро, элбэх сиэннэрэ, хос сиэннэрэ салгыыллар. Сэргээн истибиттэргэ махтал буоллун. Биэриини бэлэмнээтэ Сергей Афанасьевич Зверев-Кыыл Уола аатынан фольклор түмэлин хранителэ Олимпиада Захарова.